salam buat Margo Laras yang terlalu jaya, selalu terus, selalu laris terus ya. Semoga pengrawit Margo Laras selalu sehat semami. Ya dari Bapak Ira Jetis Tondomulo. Matur Pak Ira Jetis Tondomulo Panjang. Sudah pada menjemput Jenegoro. Ya tasuk riki Pak Pugo, salam kanggo dulur Blumbang, Pak Tele karo Pak Bagio ya. Pak Tele karo Pak Bagio, salam saking Pak. Iki sitok iki, yang satu mana? Kok baru 3? Cipto, Pak Rido, Pak Upin Ipin, Pak Septi, di Pak Septi. Oke, sing rong enek sapa iki? Kurang satu. Sekali lagi Pak Cipto, oh iku itu. Ayo Upin Ipin, cepet ayo. Wis kira. Sik sabarin. Wis kira cepet. Pak Sarul Sumberwungu, segendalu Pak Sarul, Sumuro Gedung Adem. Wis nang sarser ngetandake. Le, kono. Naim Godang, Wajar Godang, warga Muldang. Itu saking Mas Naim. Wajar Godang saya. Wun. Jarawan Indra, Nalendra, yang
bubarilah